Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W tym dniu, dzisiaj witam Was szczególnie serdecznie. Dlaczego szczególnie serdecznie? Pewnie niektórzy z Was już się zorientowali, ale jeżeli jeszcze nie, to ja Was, moi drodzy, informuję. Jestem zestresowany, bo taka okazja. Ja Was informuję w tym momencie, moi drodzy, przekroczyliśmy 50 000 subskrypcji na kanale YouTube. W tym momencie jest to jakieś 50 030 bodaj już, czy coś takiego, także ostatnio bardzo szybko to leci. Bardzo mnie to cieszy, nie powiem. I zastanawiałem się długo, jaką tutaj wybrać formę, że tak powiem, celebracji, jakieś fajerwerki odpalić, żeby goła baba z torta wyskoczyła, albo coś takiego, ale no jakoś nic szczególnie doskonałego nie wymyśliłem. Także stwierdziłem, że sobie po prostu tutaj pogadamy przy morze, przy szampanie, ale nie tym razem, moi drodzy, tym razem przy piwie. Przy piwie w pijak w dobrym stylu. Także myślę, że akurat, także otwórzmy tego pijaka z takiej okazji. Mam tutaj szklaneczkę, prawda? Polish beer. Także wypijmy tego pijaka. Wypijmy pijaka. Ja też jestem wyjątkowo, mam nadzieję, w dość dobrym stylu. O, tak moi drodzy prezentuje się pijak. Pięknie tak miodowo. Ale nie bawmy się w pana kopyrę. Specjalistów od piwa mamy na YouTubie wielu. Także moi drodzy, zanim coś powiem, to za te 50 subów, 50 000, 50 subów to już było. Wasze, bo mojego żal. Mm. Bardzo smakowite, bardzo smakowite. Moi drodzy, 50 000 subskrypcji. Zbieranie tego trwało 4 lata. Za 6 dni będzie dokładnie 4 lata mojej bytności działalności na YouTubie. 16 czerwca, 4 lata temu dołączyłem, tutaj powstał ten kanał YouTube. Oczywiście tam jakaś twórczość na nim nie była od tamtego momentu, tylko o wiele później, ale fakt faktem kanał powstał 4 lata temu, już za niedługo, 16 czerwca. No i co? Czy się spodziewałem takiej liczby subów, jak go zakładałem? Nie. Zakładaliśmy, bo nas tam było 4 na początku. Oczywiście się nie spodziewałem. Także cieszę się. Bardzo się cieszę, że udało się taką liczbę osiągnąć. Czy to jest dużo? Nie wiem, zależy do kogo porównywać. Jeżeli do jakiejś tutaj sceny, prawda, polskiej, to nie jest oczywiście jakaś wielka liczba. Dla mnie jest to dużo, bardzo się cieszę z tego wyniku, że udało się go osiągnąć, bo jakiś czas temu już myślałem, gdzie tam było 41 200, że już maks jest osiągnięte i już nic więcej tutaj w tym temacie się nie zmieni, ale widać, że to rośnie i cóż mogę powiedzieć, mam nadzieję, że dobijemy też drugie 50 000 i że dobijemy i 100 000, że drugie i 100, że dobijemy 100 000 i 150 i może więcej, także taką mam nadzieję. Też niedługo zbliżamy się do 8 milionów wyświetleń na kanale, do miliona wyświetleń na Hitboxie. Ostatnio udało się dobić 10 000 na Facebooku lajków, także tutaj to, no ostatnio wyniki się, krótko mówiąc, wszystko to rośnie i bardzo mnie to cieszy. No i co mogę powiedzieć? Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Dziękuję wszystkim subskrybentom. Dziękuję szczególnie tym, którzy gdzieś tam śledzą moją działalność od dawna, czy może, no może nie ma wiele osób, które gdzieś od samego początku śledzą, ale pewnie większość od tego momentu, gdzie tam gdzieś się po Śląsku pojawiły te Call of Duty, Battlefield i tak dalej. No, ostatnimi czasy powodzeniem cieszy się seria Śląskie Słowa na dziś. Oczywiście ona będzie kontynuowana, tylko ja chcę, żeby każdy ten filmik był na swój sposób jakiś inny, wyjątkowy i dlatego zawsze czekam, aż pojawią się jakieś takie naprawdę dobre pomysły i wtedy to realizuję. Także jak żadnego w sumie filmu staram się tego nie robić, oczywiście na siłę. No, pomysłów jest, moi drodzy, wiele na następne materiały. Cały czas gdzieś tutaj czeka test racji żywnościowej. Teraz już za 2 dni będzie impreza EA Play, gdzie będzie pokazywany nowy BF. Za 3 dni zaczyna się E3. To wszystko będę próbował też, starał się restreamować na moim kanale na Hitboxie, także tam szczególnie Was też zapraszam na te streamy. One są, moi drodzy, w zasadzie codziennie na kanale Hitbox, przeważnie jakoś późnym popołudniem czy pod wieczór, ale wcześniejsze też się zdarzają. No i co, moi drodzy, dziękuję. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy suba tutaj zostawili, którzy te materiały moje śledzą. Staram się gdzieś film, 2, czasem nawet 3
dziennie gdzieś tutaj na YouTubie zamieścić. Ostatnio, jak już mówiłem, jest z jakiejś przyczyny jest pozytywny ruch na kanale, te suby rosną, te wyświetlenia, też coraz więcej komentujecie, zawsze mnie to bardzo cieszy, kiedy pojawiają się pod filmami komentarze właśnie, kiedy są jakieś dyskusje się rozwijają, gdzie ja też mogę to czytać, mogę w tym uczestniczyć, zawsze bardzo mnie to cieszy. No, te głupie niby łapki w górę, ale też, bo wiadomo, że im więcej dany materiał ma łapek w górę, tym wyżej go pozycjonuje YouTube, tym łatwiej jest do niego dotrzeć, tym więcej ludzi może go obejrzeć, także to jest też fajna sprawa. No, moi drodzy, jak tak sięgnąć pamięcią na moje starsze materiały, czy jeszcze nasze starsze materiały, to myślę, że udało mi się rozwinąć i technologicznie, jeżeli chodzi o jakość audio-wideo. Myślę, że udało się zrobić przez te parę lat duży krok naprzód. Jak i też myślę merytorycznie, jeżeli chodzi o tą jakość, powiedzmy, jakby to określić, wartość intelektualną, to też udało się tutaj postępy poczynić, także nie stoję w miejscu, jakoś się rozwijam. Jeszcze dużo przed nami nowych gier, dużo nowych materiałów, dużo imprez typu PGA, Pyrkon, jakieś meetupy, IEMy i tak dalej. Ja tam mam nadzieję będę się pojawiał, także mam nadzieję na pozytywny rozwój. I powiem wam, jakbym sobie zadał takie pytanie, co YouTube zmienił w moim życiu? Na pewno zmienił dużo. Zmienił no na tyle, że mam jakiś przychód, że tu zarabiam sobie jakieś pieniądze na YouTubie, na live streamach, tam wiadomo z G2 i tak dalej, ze wszystkich takich współprac z tą całą działalnością złączonych, także jestem w stanie żyć i zarabiać pieniądze i gdzieś tutaj sprzęt swój rozwijać, jeżeli chodzi o komputer, czy też jakieś gry kupować i tak dalej, żeby mieć co na tych streamach pokazywać, także to jest fajne, ale co jest jeszcze fajniejsze, wydaje mi się, udało mi się poznać naprawdę kupę ludzi. Udało mi się przez YouTube'a, ale przez livestreamy poznać kupę ludzi, którzy gdzieś ta znajomość wirtualna przerodziła się w znajomość prawdziwą i gdzieś z kilkoma widzami staliśmy się naprawdę dobrymi znajomymi, czy też z twórcami YouTube'owymi. Tutaj, że wymienię szczególnie na przykład Dawida, czyli Bonkola, gdzie poznaliśmy się też gdzieś, było jakieś 3 lata temu mniej więcej, o ile się nie mylę, gdzie ja streamowałem na Twitchu jeszcze wtedy i miałem po jakieś tam 5 widzów i gdzieś tam znalazłem kanał Bonkola na YouTubie, gdzie wtedy on miał 500 subów bodaj, czy 700 i gdzieś zaczęliśmy nagrywać razem i też gdzieś ta znajomość przerodziła się w prawdziwą, w realną znajomość, szczególnie, że nie mieszkamy od siebie daleko, bo w sąsiadujących miastach, także tutaj oczywiście też dzięki Dawid za te wszystkie materiały, które razem udało nam się nagrać. Mam nadzieję, że jeszcze nie jeden, że jeszcze będzie wiele gier, które dadzą nam tyle radochy, co między innymi tutaj szczególnie wspominam Infestation. Na pewno też, moi drodzy, pamiętacie jeszcze te czasy, kiedy ta gra była na topie i była grywalna i mogliśmy się świetnie bawić. Także myślę, że jeszcze tutaj między innymi z Bonkolem, z Dawidem nie jeden dobry materiał z jakiejś gry nam się uda zrobić. No. Dziękuję też wszystkim oczywiście osobom, które poznałem gdzieś wirtualnie, czy na streamach, czy na YouTubie i ta znajomość się przerodziła w znajomość prawdziwą, także bardzo dziękuję. No. No i to by było, moi drodzy, w zasadzie na tyle. No co ja tu mogę dużo gadać? Nie zwalniam tempa, do roboty, jest taki teraz czas. Sesje wśród studentów, a duża moja grupa, jeżeli by ktoś pytał, jaka jest największa grupa oglądających na streamach, czy tutaj na YouTubie, to są ludzie pełnoletni, tacy w przedziale wiekowym mniej więcej 18, 20 parę lat, 18-25, coś takiego, to jest największa grupa. Także teraz ten czas jest taki właśnie średni, wiem, do tej grupy widzów, bo sesja na studiach, trzeba się uczyć, niedawno były matury, ale już niedługo wakacje. Także mam nadzieję, że będziecie mogli też w spokoju sobie oglądać te live streamy czy filmy. No. Na pewno czegoś nie powiedziałem. Na pewno czegoś nie powiedziałem. Miałem bardzo dużo do powiedzenia, wielkich rzeczy, takich podniosłych, doniosłych, ale na pewno dużo gdzieś tutaj zapomniałem. No, ale cieszę się w ogóle też, że z tą serią Śląskie Słowa na dziś, że mogę gdzieś kulturę naszą śląską
gdzieś dotrzeć z tym do ludzi, niekoniecznie w taki prymitywny sposób, jakiś kabaretowy, bo staram się też często przekazać wam jakąś wiedzę. Nie jestem jakimś w tej materii oczywiście autorytetem, ale jakąś tam skromną wiedzę na ten temat mam i z tą śląskością, historią Śląska, kulturą śląską, mową, mam nadzieję gdzieś do was też udaje mi się dotrzeć właśnie nie jakoś tylko na śmiesznie kabaretowo, ale też, że jakąś wiedzę wam potrafię przekazać, żeby ktoś, kto na przykład tym by się chciał zainteresować, nie osobom też, które nie mieszkają na Śląsku, a jakoś ich to interesuje, żeby jakąś wiedzę na ten temat mogły posiąść. Także to mnie bardzo cieszy, że to jakieś zainteresowanie budzi i że w ogóle, no i że ktoś te moje filmy tam ogląda, no. 8 milionów wyświetleń, to jest, coś to jest, nie? 8 milionów, 8 milionów obejrzeń na filmach za niedługo. 50 tysięcy przeszło ludzi, którzy kliknęli subskrybuj. To mnie cieszy, bardzo mnie to cieszy. I jeszcze raz, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za te 4 lata spędzone i mam nadzieję, że dalej będzie się to kulało, bo jeszcze dużo przed nami przygód i cóż, no na pewno czegoś zapomniałem, na pewno nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem, ale jeszcze raz dzięki, moi drodzy, wasze zdrowie za te 4 lata, blisko 8 milionów wyświetleń, 50 tysięcy subskrypcji, tym zacnym trunkiem 7,50 kosztowało, naprawdę dobrym piwem. To nie kryptoreklama, ale trzeba było coś porządniejszego, prawda, z kuli takiej przyleżytości wypić. Także, moi drodzy, to tyle. Dziękuję wam pięknie za uwagę, dziękuję wam za wszystko. Trzymajcie się i papa. Po następne 50 tysięcy. Ho!